Aji bi welcome kuri ase VAC Voice Against Corruption. Aji la video to moi last video la related apni khan la comments aru public la doubt clear kuribo karne aji eta video banai dia la ase. Public khan ki kuribo lage? Public khan etu corruption te kineka fight kuribo lage? Etu la opor te aji olop kobole mon jai. Comments ke sath te manu la comments pra koi ase. Bosti la VDB secretary council khan pra YouTube ke kotha koa, media kotha koa ke biswas nokuribi. Tai khan to just views aru subscriber pabo karne koi ase. Ena koise. Tahan pra koa misa ase koina. To etu ke ekta clarification suna, moi ena kol mo na to. Moi bi Naga manu ase de. Aru ketia Naga society la bhabna kura time te ekdam seriously bhabna kura manu ekta ase. Etu karne moi la bhabna ki ase, apni khan ke moi etu share kuri dia laga ase de. Apni khan kunba manu khan eneka propaganda misa na koi kena views kamai kena or subscriber tani kena eneka poisa kamabole or ki ki la etu asuni ke bhabna kurise koile to moikhan laga loss ase, apni khan la bi loss ase. Kile apni khan ekbar bhabna kuri sabi, moi laga videos to manu khan la nisna entertaining la videos bi nohoi, aru subscriber bi lakhs lakhs thaka la channel nohoi de. Moi la channel to sobse biya channel ekta ase. Kile mane manu khan to moi la channel ke saile, moi la video ke saise koile to manu khan moi ke to biya pai. Ena type ekta ase. Etu karne moi ke views bi iman nai de, aru subscriber bi iman na ahai. Sida sidi kotha ase. Aru views to apni khan ekta videos te moi 10,000 nisna views moi ke hotai ena ahi thake, 10,000 around. To apni khan saise koile 10,000 ke poisa kiman pabo na? Kiman kile interest hoi ase na bhabna kuri thakibo. Moi earning etia tak to kura nai hoile bi approx mon monetize kura la niyom ekta de, ekta 10,000 nisna videos views paise koile to only 100 nisna pabo pare. 100 aru bisi ase 200 nisna pabo pare ekta video de. To eneka hoi, poisa thaka manu tu nohoi. Hoile bi 100, 200 karne apni khan ke moi etu message bona laga nohoi. Or apni khan ke views karne, subscriber karne eneka hi bona nohoi. Subscriber lage, views lage. Kile apni khan etu khobor bujibo karne. Aur etu khobor to manu khan sob ke understand kuribo karne views bi lage, subscriber bi lage de. Sida sidi kotha ase. Hoile bi khali views aru subscriber karne moi misa koa, misa kobo karne bhabna nai. Koa time te galti bi hoi thakibo pare. Hoile bi itu type pra itu koa to galti ase to, wrong ase to koina apni khan kobo pare, correction kuribo pare. Hoile bi public khan ke ena propaganda kura ke, YouTuber khan, media khan misa koa ase, ena koa ke, etu ke biswas nokuribi. Alag alag kam karne alag alag scheme government pra di kena ase. Chor manu to moi chor ase koina nokobo. Moi to apni la dost ase de, apni ke bhal karne kura ase. Aur moi khan age te jabole kura ase. Misa sapna dekhai kena moi khan ena kati do, eneka chor kuri do. Etu nisna alag alag kotha koi kena poisa ena kati thaka. Etu opor te nakatile bhal, nakatibi koa nohoi, nakatile bhal. Aru etu moi khan bhal para utilize kurise koile to moi khan laga jaga to kinaka age jabo koina etu laga share kuri dia laga ase. Moi kobole mon nohoi to public khan apni khan la hat te ase. Apni khan ke kun VDB secretary pra, kun council chairman pra, kun BDOs pra, kun minister MLA pra apni ke rokhabole chance nai. India ke law and order ekdam bhal bonai dina ase. Etu moi koa laga nohoi. Already bonai dia la kotha ase. Notun kotha nohoi. Moi khan karne bishi protection di kena ase. Apni doubt ase koile RTI file kuribo pare. Right to information etu apni file kuribo pare. Etu eku biya nohoi de right to information to. Right to information kila file kuribo koile to hosa bi etu deduction kura to kunba deduct kurise aru etu deduction right ase na nai, etu RTI apni khan file kuribo pare. Bishi jun public khan pra RTI bi file kurise aru bishi jun public khan pra leaders khan, bosti laga leaders khan aru district, town laga leaders khan, etu khan pra misa koa bi bishi jun pra olaise, janise. Etu karne apni khan first te RTI file kuribo lage. Aru RTI file kura piche te apni khan etu illegal paise koile to, hoi, Naga ekta society ase moi khan. Bhal para koi kena compromise kuribole kosis kuribo lage. Jhagra kurise koile man eku solution nai. Hoile bi eneka apni khan ki kuribo koa nisna public overtake kurina kurise koile to moi khan FIR bi kuribo pare to. Moi khan dhuribo pare to. Moi khan court te fight kuribo pare to. Moi khan ke law and order bonai na ase. Aru moi la biswas dangor ase. Bosti bosti te, jaga jaga te ajikali to law pura khan bi bishi thakibo to. Students khan, etu khan ke hutibi, ki wrong ase, ki right ase koina. Nichu laga right karne nichu fight kuribo lage. Etu ase. Aro bosti leaders khan, Bishi jun moi ke against kuri kena moi para koi ase niki, moi la interest ase niki koina bhabna kura bishi thake. Hoile bi moi toh dunia, hoile bi moi toh India ke ekta law and order bonai thaka, aro India ke moi khan ekta constitution bonai thaka, etu opor te ki likhi ase, etu opor te ki koi ase, public karne nijor laga fight karne fundamental rights etu toh pabo lage koina apni khan etu share kura laga ase. Moi eku against nai. Aro bosti la leaders khan, apni khan para kata nohoi, acha. Apni khan para eku kha nai, acha. To apni khan public khan logote kile nu uthe? Public khan para, "Etu ki ase kura time te? Hosa ase, moi khan etu bisaribo," koina apni khan kun VDB secretary hobi, kun council chairman hobi, apni khan BDO opor te, or apni khan department opor te, eneka public loi kena jaise? Takhan la poisa toh takhan kena complain kuri ase, moikhan kile katise na. Eneka toh ekbar bi ja nai moi la bhabna hisab te. Etu lab toh manu khan la kuta hoi kena takhan para hala kuri, kua toh hala kuri. Malik, kuta para nichu la malik ke kata nisna. Bosti manu khan para apni ke biswas para apni ke elect kuri dise. Hoile bi apni bosti laga manu khan, bosti la public khan la right te fight na kuri kena, apni apni laga own master etu la opor te fight kurina public khan logote dhamkai ase, public khan logote bhoi khilai ase. Ekdam morom bi lage. Apni bi public ekta thakise, aru apni bi public ekta hobole ase. Apni la bacha bi public hobole ase. Eneka system berai ase koile toh moikhan kine change hobo? Etu la kotha koa ase. Par uthibi na. Bosti manu apni ke biswas kurise toh. Apni para etu wrong ase. Apni eku kha nai. Apni bhal kam kuri ase. To apni khan to award pabi na. Apni khan to respect bi pabi na. Etu nohoi kena apni khan to public khan logote jhagara kuri kuri thake. Only for 3 years or 5 years. Ekbar kam kura time te apni peacefully poisa khabo paribo. Aru peacefully apni thakibo paribo. Aru eneka hoi kena apni la neighbors khan para apni kina sai ase? Being a Christian, moikhan ena thakise koile toh moikhan ki ase? Jua kali bi moi apni khan ke Jonah laga kahani ekta koise. To moikhan ekta Jonah nisna hoi jai. Isor para moikhan ke ekta jaga te Nineveh jaga bachabi koi kena, Nineveh laga corruption, Nineveh laga bia, etu tai ke samjhabi, tai ke hekabi, ena koina potha ke. Tai toh Tarshish jaga te jai ja nisna. Bosti manu khan para apni ke bosti lead kuribo karne, bosti age te jabo karne, apni ke select kuri dia toh, apni bosti khabole wapas kura time te, etu Jonah laga kahani yad ahe na nai? Aru eneka hoise koile moikhan la life te, moikhan la future te, moikhan la bacha khan ke blessing pabo na nai? Etu bi moikhan sob huti sabo lage. Moi VAC, Voice Against Corruption ase. Manu laga against te koa nohoi. Moi bi ekta galti manu ase. Moi ke bi bishi galti ase. Hoile bi moi bhal ke aru change te biswas kura manu ase. Etu karne Naga manu khan seriously etu opor te bhabna kuri kena ki right ase etu toh public khan nijor fight kuribo lage. Nijor laga right te nijor fight kuribo lage. Being a YouTuber, moi ki information pai ase aru moi ki jani ase apni khan ke share kuri di ase. Apni khan kineka bujibo, apni khan bujibo na nai, apni khan kineka janibo na nai, etu apni khan hath opor te ase. Manu khan bishi kotha koise koile bi ki wrong ase, ki right ase, etu toh apni khan para discuss, apni khan para decide kuribole ase de koina. India government para apni khan ekdam right dia ase. Apni khan la poisa ase, apni khan para khabole ase. Etu opor te apni laga right te kon para bi disturb dibole eku rules nai koina. Public khan ke, apni khan ke leaders khan para thokai ase, leaders khan para misa koi ase. Etu opor te apni khan bhal para question kuri na, jhagara laga nohoi na, ghor te backbite kura laga nohoi na, discuss kuri na, moikhan age te loi jabo, moikhan la society koina, aji bi apni khan etu video share kuri di ase. Koa time te galti bi thakibo, apni khan maaf kuri dibi. Aru koa nisna moi YouTube te, media te moi la opinion share kuri ase. Hoile bi out of this YouTube moi apni khan ke eku entertain kuribole bi nohoi. Aru apni khan alag ki ki apni khan la doubt ase koile toh comments ke share kuri dibi. Aru moi comments ke apni khan la reply bi dibo koina etu kotha bi janai di ase. Thank you.